Siraragsak ni Police Chief Inspector Honesto Lasso Jr., Chief of Police iti Ili a Santo Domingo, nga nang ipakaammo, nga nakasagana dan iti umay a summer vacation. Aditan nga agsangpet dagiti turista, ken dagiti agawid nga agbasbasa iti adayo, nga aglabas iti masakupan da. Ay may pagkip kita iti summer vacation, Ryan. Kas makita yun, nag-establish tayo iti police sa kena motorist assistance center. Dito yan ti area tayo, tapnawas ta kay ada mga sis kada kita bakasyonista nga biyabiyahe pamyanan kay nagpabagatan. Pinasinggitan pa iti nadakamat ko opisyal nga saan nga agkurkurang dagiti kapulisan nga ma-deploy iti kalsada ken kabaybayan iti masakupan na. Problema, Ryan, continuous la tayo di panang i-implementar tayo iti crime prevention measures. Police visibility, ano kasta kay sinadaan nga da mga siskanyada nga police, no, just in case nga daman na emergency nga kasapulan dati police. Nakuna na nga agtultuloy latta iti panag-checkpoint dagiti kameng iti kapulisan, iti nadakamat nga ili, akas may sa panang pakita iti linek kental na. Kaya masapol na, Ryan, nga dagiti agdaldalyasa dito aglalalo kay medyo atidog dito parte ti amyanan ti area tayo. Anda unay nga agpatpataray kay na nang rona, andang uminom sa drive nga agdalyasa dito, ano kasta kay malabdan ti vehicular accident. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.